Partii Naleraq Inatsisartunut aprilip ulluisa 24-ani qinersisoqarnerani ataatsimik amerleriarput. Maannali siuariaatigisimasartik annaavaat, tassami Inatsisartunut ilaasortaatitaat Siumumut nuummat. Soorunami inuiaqatigiinnut kusananngikkaluarpoq, kisianni oqaluttuarisaanermi uangaannaanngilaq taamatut iliornikoq. Aamma naluara inatsisinik unioqqutitaqanngilanga. Umiarsuaq Adolf Jensen atorlugu nunaqarfinni eqqagassanik saliisarneq pillugu aamma nutaarsiassiigumaarpugut. Uani sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartut inissitsiternerannit ullut sisamat qaangiutiinnartut Partii Naleraq sinnerlugu ilaasortanngorlaaq Henrik Fleischer partiiminit anilluni arfininngormat nalunaarpoq. Partii Naleraq qinersinermi matumani Inatsisartuni sisamanik ilaasortaatitaqaraluartoq Henrik Fleischerip animmat pingasunik ilaasortaatitaqaqqilerpoq. Partii Naleraq sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortanngorlaaq Inatsisartut inissitsiternerannit ullualuit qaangiutiinnartut Siumumut nuuppoq. Tassa ullaaq manna tamanna pivoq, Siumumut ilaasortanngorpunga ullaaq manna. Partiit minnerit ilaanni ilaasortaalluni politikkikkut sunniuteqarsinnaanerup killeqartarnera partiit annerpaartaannut nuunnerminut tunngavilersuutigaa. Soorlu siulittaasorisimasama Partii Naleqqami oqaatigisaraa partiiarannguamiilluni assut ilungersunartarpoq suliniarneq assullu imaannaanngittarluni. Partiimut allamut nuunnini naalakkersuisoqatigiinnut partiiarisimasaminullu innarliitikkusunnagu oqaatigaa. Soorunami inuiaqatigiinnut kusananngikkaluarpoq, kisianni oqaluttuarisaanermi uangaannaanngilaq taamatut iliornikoq. Aamma naluara inatsisinik unioqqutitaqanngilanga. Kisianni soorunami nuanniikkaluaqaaq qamuuna. Kisianni soorlu oqartunga, innarleerusunnginnama ippigisaqarsimaguma qamuuna nammineq pigiumaarpakka innarliiniannginnama sumilluunniit. Partii Naleraq Inatsisartuni sisamanik ilaasortaatitaqaleraluarpoq Henrik Fleischerilli partiimut allamut nuunnerata kingorna pingasuinnarnik ilaasortaatitaqaqqilerpoq. Henrik Fleischer. Aap, tassa aallartinniitsinni una. Qineqqusaarneq aallartimmallu sooq Siumut sinnerlugu qineqqusaarsimannginnersoq aperiganni ima akivoq. Tassa pisut piartuaarnerini aalajangeriartuaarnera arriitsumik ingerlarusaarsimavoq. Uggornaraluartumillu tassa piffissaa nuanninnginnerpaaffianiikkaluarluni allatut ajornarsimavoq taama aalajangertariaqanermut. Henrik Fleischer 143-nik taaguunneqarluni Inatsisartunut iserpoq. Tamatumunnga Partii Naleqqap siulittaasuata Hans Enoksenip 2531-nik taaguunneqarnera peqqutaavoq. Siumut sinnerlugu qineqqusaarsimasuuguni assiganillu taaguunneqarluni Inatsisartunut toqqaannartumik qinigaanani sinniisutut isersimassagaluarpoq. Partii Naleraq sinnerlugu qinerneqaraluartoq Inatsisartut inissitsiterlutik ataatsimiinnerannit ullut sisamat qaangiutiinnartut partiimit tunuarnini ugguarnarneqarpaa. Tassami soorunami nuanninngilaq qinersisartut taamak imaat kinguneqartitsisoorluni. Henrik Fleischerip Partii Naleqqamiit ilaasortaajunnaarnera pillugu Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Aleqa Hammond Inatsisartuni ataatsimiititaliat pingaarnersaasa ilaani, tassa nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasunngorpoq. Taamaalilluni Folketingimi nunarput pillugu ataatsimiititaliami siulittaasuunermi saniatigut suliassat oqimaatsup suliarisussanngorpai. Namminerli tamanna piumasaralugulu kissaatigaa. Nunatta Qitornai naalakkersuisooqataalermata Aleqa Hammond 171-inik taaneqarluni Inatsisartunut ilaasortanngorpoq. Ilaasortannguinnanngilaq aammali siulittaasuuffimmik pingaarutilimmik akisussaaffeqalerpoq. Nunanut allanut tunngasumik nunatta politikkia aammalu Issittup nunarput pillugu ataatsimut isigalugu politikkianik malinnaalluarluni peqataalluaqigama aammalu isumaqarama ataatsimiititaliami tassani siulittaasuuninni nunanut allanut sillimaniarnermullu apeqqutit pillugit uummateqarfigilluakkakka ingerlassinnaalluarsinnaagakkit. Folketingimi nunarput pillugu ataatsimiititaliami kiisalu Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasuuffiit marluk ataatsikkut ingerlannissaannut akornutissaqanngitsoq Aleqa Hammond naliliivoq. Ilaana, ilaana. Arnaavunga misilittagaqartoq aammalu naalagaaffiup iluani pissutsinik tunngatillugu ilisimasaqartoq aammalu suliassaqarfiit qaqitassat pillugit annertuumik sunniuteqarsinnaasoq. Taamaattumik suliat taakkua imminnut nukittorsaqatigiipput ikuarfartoqatigiillutillu. Tamannalu isumaqarpunga uanga misilittakkanni ilisimasannullu tunngatillugu kivilluarsinnaakkuttoorpakka ila. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasunngortup Inatsisartuni sulisut nunani allani politikkikkut pissutsinut malinnaalluarnissaat kissaatiginartippaa. Maannakkut nunarsuarmioqatigiinni sumi tamani Issittut pillugu politikkilersornerani uagut aamma, uagut pilluta qanoq isummersorneqarfigineqarnerput malinnaaffigiinnarnagu aamma sunniuteqarfigisaqarnissaa isumaqarpunga pingaaruteqartoq. Naalakkersuisut nunanut allanut politikkeqarneranni Inatsisartutigut aamma tunuliaqutsiillutalu nunatta nukittuumik inissisimanissaa qulakkeeqataaffigisinnaavarput ataatsimiititaliakkoorluta. Siulittaasuuffiit marluk siuttuuffigilernerani Aleqa Hammond Danmarkimut nunatsinnullu pisarnerminit uteqattaarnerulernissani naatsorsuutigisariaqassavaa. Suliallu oqitsuinnaanavianngikkaluartut pitsaaqutissaqartoq Aleqa Hammond isumaqarpoq. Nunatsinni naalakkersuinikkut suliat ingerlanneqartut Folketingimi aamma tunuliaqutserluarneqartarnissaa pingaartutut isumaqarfigaara. Aammalu suliat ingerlareersut Inatsisartuniittut aamma amerlasuutinik Folketingimi ingerlanneqartarput. Illuatungeriillugit aamma ilisimasaqarfigalugu isersimaffigigaanni nukittoqutissannartut isigineqarsinnaasutut isumaqarfigaara. Aleqa Hammond Folketingimut 2015-imi qinigaasoq Folketingimut qinigassanngorteqqinniarnersoq aperigatsigu tamanna oqaaseqarfigisinnaanagu oqaatigaa. Issittumi Siunnersuisoqatigiit Ilulissani 2008-mi nalunaarusiaata ukiunik qulinngortorsiorneqarnera ullumi aqagulu malunnartinniarneqassaaq. Nunat Issittumi Siunnersuisoqatigiinni ilaasortat arfineq-pingasut aallartitaasa nuimasut Issittumi eqqisseqatigiittoqarnissaa suleqatigiittoqarnissaalu naapeqatigiinnermi eqqartussallugu Ilulissanut ullumi tikipput. Naapeqatigiittussat Hotel Arcticimi aqagu ataatsimiinnginnerminni ualimut paasissarsiorniarlutik Ilimanamukarput. Hotel Arcticimilu pisortatigoortumik unnummut nerersuaqatigiillutik. Aqagu ataatsimiinnissami Issittumi eqqisseqatigiittoqarnissaa suleqatigiittoqarnissaalu qitiutillugit eqqartorneqassapput. Ilaatigut professori Minik Rosing oqalugiartuussalluni. Ilulissani nalunaarutip qulinngortorsiorneqarnera kingorna naggasiutigineqassaaq assiliseqatigiittoqarluni isumaqatigiissummullu eqqaassutissaq uleerneqassalluni. Ilulissani ataatsimeersuarnermi peqataasut aqagu ualikkut aallassapput. Aalisartuusimasup aalisariutini Nuup avannaatungaani umiusimasoq qimaannarsimammagu Sermersuup Eqqartuussivianit 400.000 koruuninik akiligassinneqarpoq. Unnerluutigineqartulli Svend Aage Larsenip eqqartuunneqarnini suliareqqitassanngortippaa. Suliaq 2012-imi aallartippoq, umiarsuup peerneqarnissaanut Svend Aage Larsen taamanikkut peqquneqarpoq. Umiarsuarlu piinngimmagu politiinit 800.000 koruuninik 2014-imi akiligassinneqarluni. Suliaq pillugu Svend Aage Larsen KNR-imut ima oqarpoq: Suliaq naleqqutinngitsuliorneruvoq sivisuallaarlunilu. Unnerluussisussaatitaasup suliaq uannut tutsinniarsaraa. Umiarsuaq kiap piissaneraa suli nalornissutigineqartoq Kommuneqarfik Sermersuup oqaatigaa. Suliarli Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani maajip ulluisa 29-ani suliareqqitassanngortinneqarpoq. Kunngissap Frederikip arfininngorpat 50-iliinissaanut atatillugu Nuummiippassaq Danmarkimiilloqarfiit annerit tallimat assigalugit Royal Runimik taaguuserlugu arpatsitsisoqarpoq. Nuummi silagissuugaa inuit 700-nit amerlanerusut arpaqataapput. Tassani peqataapput qimmit, meeqqat, utoqqaat tassa oqaatigilluinnarlugu ukioqanngitsuniit utoqqarnut peqataallutik. Royal Run pillugu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup ima oqaaseqarpoq. Uanga isumaliorpunga kunngissap nunatsinnut asannittutut kiinertuartarsimanera inuiannullu kalaallinut ataqqinnittutut kiinertuartarsimanera malugisaratsigu. Aamma tuppallerlutalu nuannaartaratta kiisami periarfissaqarpugut inuiaq atorlugu utimut qujaffigissallugu pilluaqquutigalugu. Atuakkiortut nunatsinni najugaqartut sulinissaminnut Statens Kunstfondimit aningaasaliiffigineqarsinnaasut Statens Kunstfondimit ilisimatitsissutigineqarpoq. Niviaq Korneliussenip nunatsinni najugaqarnini peqqutigalugu itigartitaanermi kingorna naammagittaalliorpoq. Maannalu tassa naammagittaalliutaa kinguneqarpoq. Statens Kunstfondimi atuakkiortunut ataatsimiititaliap Niviaq Korneliussen utoqqatserfigaa eqqumiitsuliortullu kulturimut qinnuteqaataanut itigartitsinermut tunngaviusoq kukkunerarlugu. Qinnuteqaataalu kingorna akuerineqarpoq. Isumaqartorujussuuvoq, atuakkiortutut nunatsinni sulilluni imaannaanngitsorujussuugami. Taavalu Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit arbejdslegaatinik tunitinniaraanni killeqartorujussuusarami. Tunuartissimanngitsuugaluarinikkit, peqqut taanna, Kalaallit Nunaanni najugaqarneq peqquteq. Assut immaqa alliallassimassagaluaqaanga immaqa neriutaarullunga. Siunissami qinnuteqarfigisinnaanngikkukku Danmarki, qanoruna, atuakkiortutut suliniarnera erseqqinartorujussuussagaluarami. Niviaq Korneliussen atuakkiortuunermi saniatigut nutserisutut sulisarpoq. Cubami illoqarfiit pingaarnersaanni Havanap timmisartoqarfissuata eqqannguani Narsaammi timmisartoq tallimanngormat nakkarmat inuit 110 toqusut DR.dk allappoq. Timmisartoq Boeing 737-usoq ukiunik 39-nik pisoqaassuseqartoq sillimaniarnermut maleruagassat malinneqannginneri pillugu Guyana qulaallugu siorna maajimi timmisartoqqusaagunnaarsimagaluartoq Ritzau allappoq. Pisortammi taamani misissuinerisa takutippaa ilaasut nassaqqusaasat qaangerujussuarlugit nassartarnerat inuttanit akuerineqartarsimasut allaat kuffertit anartarfimmut iliorarneqartarsimallutik. Sunali pissutigalugu timmisartoq tallimanngormat nakkarsimanersoq suli ilisimaneqanngitsoq nutaarsiassaqartitsivik Ritzau allappoq. Hawaiimi innermik anitsisartoq Kilauea sapaatip akunnerini marlunni innermik anitsivoq. Laavamik anitsinera ima siaruaatigaaq allaat immamut angulluni. Immamullu ippassaq angunnerani putsumik qaqortumik pilersitsivoq. Pujoq qaqortoq pilersinneqartoq syretalimmik akoqarami toqunartortaqarpoq. Oqartussallu tamatumunnga tunngatillugu innuttaasut mianersoqquaat. Innermik anitsisoq maajip pingajuanili aallartikkami annertusiartuinnarpoq. Allaat nunap quppaatigut laava anialerluni. Illut 44 aniassumit nungutinneqarput innuttaasullu 2000-it missaanniittut angerlarsimaffianniit qimagutitinneqartariaqarsimallutik. We were made by a power of love. And our lives were meant and are meant to be lived. Prince Harry aamma Meghan Markle Windsorip illussaarsuani arfininngormat katinnerat nunani tamalaani soqutigineqarluni TV-kkut isiginnaarneqarluarpoq. Harry e Meghan hanno detto sì, sono ufficiali. Momento nel quale la folla ha occasione. Meghan Markle und Prince Harry sind kirchlich. Tuluit Nunaanni TV-qarfimmit BBC-mit toqqaannartumik aallakaatitsineranit assersuutigalugu inuit 13 millionit isiginnaaqataasimasut dr.dk allappoq. Takornarialli aamma qanimut takusaasut amerlapput, soorlu Airbnb-kkut 42.000-it inisimasuunissamut attartorsimasut. Tuluit Nunaannilumi nunap aningaasarsiorneranut 680 million koruuninik isertitsissutaassasoq naatsorsuutigineqartoq The Washington Post allappoq. 喺600名賓客見證下共諧連理。有被 Kunngikkormiunit Qaqortumut. Aasaleqimmat angallammik aasaanerani atorneqarluartartut ilaanik naggasiuteqassaagut. Angallat una Qaqortumi angerlarsimaffeqalersimasoq Adolf Jensen nunaqarfinni eqqagassanik saliinissamut atorneqassaaq. Taamaammallu nunatta imartaani ukioq manna angalangaatsiartussaavoq. Angalannginneranili kusassarneqarluni piareersarneqaleruttortoq takusarparput. Adolf Jensenimi qalipatassat qalipanneqarput. Tassa qalipaanerit ingerlaterujooripput nutarsagassat assigiinngitsualuit taarsersugassallu taarsersorlugu. Umiarsuaap 50-inik ukioqarami suliassartaqalaartarami soorunami. Kusatsikkiartorunarpormi. Siornatigut pinngortitaleriffik aalisakkanik aalisakkaqassutsimillu misissuigaangami Adolf Jensen angallatigineqartarpoq. Pinngortitaleriffilli allamik angallatitaaramik Adolf Jensen ukiut tallimat matuma siorna suliffeqarfimmit 1600 Greenlandimit ingerlanneqalersoq Kujataani assartugalerinermi ilaatigut atorluarneqalersimavoq. Tassa taakku arsuliartissat. Imeqarfiit ruujoritaannut taanna taarsersulersut assakkiartileratsigit sapaatinnginnerani una naajartilerpoq aallartissaasuugut. Adolf Jensen ukioq manna aamma assigiinngitsunik soorlu Ilisimatut Amerikamiut Issittup imartaani Tunumi misissuineranni atoqqinneqaqqittussaavoq. Immaqa kissassusaat Sarfallu tamakku misissigarigamik ukiut tallimat kontrakteqarpugut taakkununnga. Ukioq manna aaqqilerinik. Tamatuma saniatigut Tasiilap eqqaani nunaqarfinni eqqagassat suliarineqarnerat siorna aallartinneqarsimasoq ukioq manna aamma nanginneqartussaavoq. Nunaqarfinni saliisaqattaarnerit ingerlatsissagatsigit ukiut tulleriinni. Ima sulisut najugariitigalugu angerlarsimaffigisassaassavaat. Eqqakkat savimminikut allallu angallat una angalaqataasussaq atitooq atorlugu assartorneqartassamaarput. Eqqaaveqarfiit tamarmik Tasiilap eqqaaniit nunaqarfinniit salikkatsigit. Eqqagassat tamarmik nunaqarfimminngaanniit peeriarlugit nunagissariarlugu tassa qimattarparput. Nunaqarfinnimi eqqagassarpassuaqalersimavoq. Tassa ukiut tulleriinni ingerlatsissaassagunarparput. Tasiilap eqqaani Kuumiinut. Tiniteqilaarsuaq siorna naammassingajavipparput. Kulusukkut. Tamakku tamarmik ornigartissaasavarput. Tasiilap nunaqarfiini eqqagassat katersorneqareerlutik Tasiilamukaaneqartassamaarput. Tassa soorlu Tunumiit Tasiilaliaasorneqarput taavalu Tasiilami immikkoortiterneqassallutik. Taava poortoqqeriarlugit savimminertaa nassiussorneqarumaarput aamma Danmarkikkut. Tasiilap eqqaani nunaqarfinni eqqagassalerisoqareerpat nunaqarfiit sorliit tullinnguutissanersut suli oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi aamma atuarneqarsinnaammata. Marlunngornerup unnukkua atorluarisiuk.